Hakarongo rā, hakarongo rā, hakarongo ki te pūkenga, ki te wānanga, ki te reo, ki ngā kōrero heke mai ki a tātou o ngā pūkōrero nei. Ruku atu rā ki te rētōtanga o te kōrero, o te kaupapa, o te wheako, o te akoranga, o te mātauranga, hukea, hukea nei. Nau mai rā e ngā kura huna ko te reo tātaki ko te karanga nei. Huakina rā ko te whatumanawa kōmirimiria, hei. Ara whakatupu, ara whakatau, ara whanake, ara whakamārama i te ao, ara ara hī, ara ara hā, hakarongo rā, hakarongo rā, hakarongo rā. O, tēnei te mihi nui ki a koe, te tuakana, e te hoa, koe e karore haere ana ki ngā tōpito o tō tāua whenua nei, kawe ana i ngā kaupapa mahi tahi ana ki ngā rangatahi, ki ngā taitamariki, ki ngā, ki ngā kaiārahi o ō tātou iwi, ngā pūkenga, ngā pūmanawa kei runga i a koe, e mihi nui ana. Tēnā koe. Tēnā koe, Ray. Nō reira, me tīmata ki hea koe. E mau ana i tō pōtae uh, kaupoi i tēnei wā, engari he nui, he tini o, o, o pōtae, uh, ngā kaupapa e kawea nei e koe, i roto i ngā mahi uh, whakahaere ā-iwi, i roto i ngā mahi torongapū, i roto i ngā mahi uh, whakahau i ngā rangatahi uh, ki, te, ki te hāpai ake i ngā iwi. Engari, he aha tō tīmatanga i roto i tēnei o ngā ao? I, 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 i tohua koe, i, i tāpuhia koe i a koe e tamariki ana, ka āta whakangungua, i, i puta noa mai raini? Oh, tēnā koe, bro. Uh, me ō kōrero uh, mō aku pōtae. te mea ko tēnei pōtae, ko te pōtae o tōku marae. Kia ora. Uh, ko te whakautu ki te pātai e aua. Uh, puta noa iho au ki tēnei, uh, ki tēnei ao, hei pēpi. Uh, ka tupu, ka tupu i roto i tētahi āhurutanga whakapiki uh, i te koinga o te tangata uh, ki te tangata, te koinga o te tangata ki uh, tōna whānau, ki tōna marae, uh, me ngā hua katoa o roto. Mm. Uh, he mea uh, nā aku rūruhi, mea nā aku koroheke, uh, i whakatō pea rātou i tētehi kākano uh, ki roto i au uh, i tētehi wā, uh, ko tērā kākano uh, e tupu haere ana i roto i au i tēnei wā. Uh, nō reira, uh, Tūturu te, te whakautu e aua. Tāku noho, he haereere i ngā haere uh, ki tō rātou taha, uh, he noho uh, ki ō rātou uh, waewae, he awhi i ō rātou ringa, mm. uh, he hāpai uh, i ō rātou kōrero, uh, ka mutu he whakatinana katoa uh, i tō rātou uh, whakakitenga, i ō rātou whakakitenga, mm. uh, e pai ai te tupu. Tuatahi, o mātou whānau, o tō mātou marae, ka mutu, puta atu ki te iwi, ā, ki te motu. E tino kite ana, ko, ko koe, ko koutou, e whakatinana i a, whakatinana ana i tērā o ngā whakataukī, o tērā kuia ou, mahia ngā mahi hei painga mā te iwi. Hara i te mea kei te kimi, kei te whakamanamana, kei te kī titiro mai, titiro mai, engari mahia ana i ngā mahi. Nā, ko wai ētahi o ō tino iho pūmanawa, ko wai ētahi o ngā taniwha i piko ai tō awa, i, i whakairo ai i a koe, i a koe e tupu ana? Me kī ko ngā taniwha katoa o roto taku tupuranga i hāpai ki te whakatupu i au, uh, nō runga o te pā. Mm. Ka kite, ka rongo uh, i tētehi o aku uh, rūruhi i Aokeroa, uh, ko tāna, uh, kia manaakitia i, i ngā tāngata i te kēti. Mm. Koira te mahi nui a te marae. Ā, koa te aha, uh, manaakitia ta, te tangata i te kēti. Mēnā kotahi rānei, mēnā 1,000 rānei, mēnā 100,000 rānei e taetae mai uh, ki runga i a mātou. Mm. Me pai te āhua uh, o te marae, me kā ngā rama, me tūwhera ngā kūaha, me mahana te whare. Ā, me hū te kōhua. Ērā, ērā akoranga katoa. Ka huri ā, ki tētehi atu rūruhi, ā, ko tōna, ā, ko te noho ki te pae. Mm. Ko te hiki ā, i te mana o te tangata, o te, te whakatau i te mauri o runga i te marae, ana, ka hoki atu rā ā, ki tērā kupu te manaakitanga. Uh, ko ngā me e toru. Ko, ko o te ao Māori. Kōrero. Uh, pea ērā. Uh, ko te mana, ko te mauri, ko te manaakitanga. Uh. Uh, taku koroheke, o tētehi o, o, o waku koroheke, uh, ko tāna, ko āna kupu, uh, kia kaua, uh, kia kaua e kōrerotia engari me hīkoitia. Mm. Kau e no, waiho mā te kupu kau. Kau e waiho mā te kupu noho, engari me ākina. Mm. Engari me ākina uh, kia oti rawa. Kaua e ākina noho nei. Engari me ākina tae noa ki tāna mutunga. Ana, ko te mutunga, he hoki atu ki ērā, uh, ki ērā mea o te mana, te mauri, mm. o te manaakitanga. Mm. Ā, ko tōna noho, ā, kāore he tino taitara ōna. Ā. Ā, e piki ia ki ngā, ki ngā teiteitanga o te whutupōro rīki mō te motu. Ā, i heke ia ki te rētōtanga o te whenua, ā, i te keri waro. Ā. Ā, i hāereere, ā, ki ngā tōpito, ā, o te rohe, ā, ki te hāpai i ngā marae i roto i ngā tini kaupapa ā, mā te whakamahi i ōna ringa. Mm. E haere ki te, ki te hao kai, ā, i te awa, te keri, keri rīwai, ā, te whakatū tēneti, ērā, ērā momo āhuatanga katoa. Mm. Ā, ka huri ā, ki tētehi atu koroheke, ā, ko tāna, Ā, ko te mātauranga, te mātauranga tētehi ara. Ā, ko tērā ara, ā, me ka mōhio koe i ngā kupu, i ngā nekehanga, i ngā āhuatanga a tō hoariri. Ka mōhio pū koe ā, ki ō kupu, ki ō nekehanga hoki. Mā te mārena o ērā, o ērā kaupapa e rua, e āhei koe te kite i te whānuitanga ā, o ngā take, i te whānuitanga o ngā raruraru, mm. i te whānuitanga piki o ngā hē, ā, mā te kite i tērā whānuitanga, pai ai te whakawhāiti ā, ki tētehi wāhi ā, whai oranga. Yeah. A whai oranga. E whai koe i te ara e, e, e puta ai ki te ao mārama nei. Tika tonu. Uh. Uh, ia koa nō reira, uh, koia tētehi āhuatanga o te mā, mātauranga. Ka mutu, tētehi atu koroheke, uh, ko tōna, uh, ko te mātauranga o te kāinga. Uh. Ā, kia mōhio ā, ki te topu i te pātītī, Āe. ā, kia mōhio ā, ki te ta, tango ā, i te tarutaru o te, ā, o, o te Te moenga, o te moenga rōhi, Āe, me āe. kī. Ā, ko te mōhio hoki ā, ki te whakatika i ngā, ā, i ngā mamae ā-whare, i ngā mamae um, ā-motukā, i ngā mamae ā, ā, ea, ā, e whia rānei, ā, e tau ai tō, e tau ai ō waewae ki te papa, Mm. e kore e haere ā, waewae kapua noa iho. Mm. Kore haere poka noa. Āe, kia tau ki tētahi wāhi me te kore e mōhio kei whea ngā, ā, kei whea ngā, ngā pātere mō ngā rama. Āe. Te mea koira tētahi o ngā, o ōna tino. Ā, nōu te whare, mēnā mōhio ana koe kei whea ngā pāte mō, pātene mō ngā rama. Āe. Mēnā mōhio ana koe kei whea ngā kapu, Āe. kei whea, ā, kei whea te kai e kī ai, ā, kua tau koe ki taua, taua whare. Mm. Uh, He mea moroiti nei e ki tā te tirohanga tangata. Eh, kei hea ngā pātene mō ngā rama. Ah, iti. Engari, kurahu nei, kei roto. Iti te kupu, engari nui te kōrero. Ah. Nui te kōrero roto. Mm. Era koira, koira pea a ētehi tauira mm. o te momo uh, i au e tupu ana, e hāpai nei, e poipoi nei uh, i ahau. Mm. Otira, ai taku reanga. Ai. Taku, taku reanga, aku kaihana. Uh, tupu katoa mātou pēnei. Kaore, kaore tētehi uh, i waiho ki muri. Tēnei whare, uh, ka kai, ka puta i tēnā whare, ka kori, ka kuhu ki tēnā whare, ka kai. I rawa ai katoa e wāhi, e wara, e wāhi manaaki tangata. Mm. Ka mutu, he pā kāinga, nē, a wāhi pā. Pā kāinga. Ētahi o aku kaihana, engari ko ētahi o aku kaihana, kāore i tino rata uh, i te mea uh, ko ngā ko ngā akoranga kāore, kāore pea te katoa uh, i mārama ki te pēwhea o ō mātou rūruhi, ō mātou koroheke. Me te, te hiranga nui o te whai hua rānei o ērā mahi, nē? Hai te mea, ka... Tonotono ana mātou kia mahi i ngā mahi ao noa, pō noa, ao noa, pō noa. Ka kōwhetetia te tangata, ka tangi te, ka tangi te tama, ka tangi te kōtiro rānei, me te kore mōhio, he akoranga katoa o roto. Tae noa ki tō pakeketanga, nē? Tahi koe ka mea. Kei konā tonu, kei konā tonu te kōwhete, kei konā tonu te tohutohu. Engari, kua waia ēnei taringa, kua waia tēnei tou i ngā whanawhana, i ngā kikini, a ngā rūruhi, a ngā koroheke, e mōhio he aroha kei roto. Ko te aroha ki a koe, otirā ko te aroha ki ngā akoranga i whakatupua te, te tangata ki roto. Mm. I te mea hoki, um, ai, arā, arā ērā papakainga, arā pe, ērā papakainga huri noa i te motu, e noho papakainga tonu ana. Koutou, noho papakainga tonu ana, nē, kai te kite ahakoa ngā kaupapa, ā, kai reira katoa koutou e, e mahi tahi ana. Kua kite koe i te rerekētanga, ā, i waenganui i tō tāua reanga, ngā, te reanga o ō mātua, ā, te reanga o ngā kaumātua, kua kite koe i roto i tō oranga, kua kite koe i te whanake, te heke rānei, te aha rānei? E, ko te, te mea nui, uh, kua kitea e au, uh, ko te ngaro o te noho tahi o te whānau mm. ki te kai tahi i runga i te tēpu kotahi. Uh. Kua ngaro tērā āhuatanga i te, i te nui o ngā wāhi uh, hoko kai, tahi, tahi mēneti rānei, rua mēneti rānei, kua mao te kai, uh. Uh, kua rite te kai, tahi mēneti, rua mēneti rānei, kua pau te kai. Uh. Ērā wā, ko te hāpai ki te tunu i taua kai. Well, te, te, te mahi māra. Ki te kohi, ko te hāpai, ērā, ērā mea katoa, kia aha, kia tae katoa te kai ki runga ki te tēpu, ana, ko te kai a te whānau, otirā, ka puta ko te kai a te rangatira. Uh. A koia katoa, uh, tētehi, e ki tētehi o ngā tino mea, uh, kua kitea e au, kua, kua kaha mimiti i roto i tō mātou reanga. Mm. Yeah, tō, tō tāua reanga whānui nei, nē? Huri ah. noa i te motu, kei reira Uber Eats, kei reira ngā, ngā Tika. toa hoko. Me te mea hoki kua rerekē te ahurea o te noho ki te kaitahi, nē? Wera momo āhuatanga. Āe, ko te, ko te kaitahi kāore he, kāore he wāhi, kāore he wāhi uh, whakawhiti kōrero. Mm, whakahuihui anō i te whānau. Whakahuihui, engari, ana he kainoho nei, ka mutu, uh, ka haere ki, ki tēnā wāhi, ki tēnā kokonga o te whare, ki tēnā kokonga, uh, ki te tēpu piriota, uh, ki te tēpu uh, mea, uh, patu pōro. Era, era, era wāhanga katoa, ana, kua horapa katoa mm. te tangata. Kāore i te, i te noho ki te wānanga pea, mm. te rūnanga pea. Um, i, ngā, I ngā take o te whānau, mm. uh, i ngā aupēhi uh, tanga kei runga kei tētehi o te whānau me te titiro a te whānau me pēwhea tātou e hāpai i a tātou. Ka mutu, ka nui ngā, uh, ka nui ngā, ngā raruraru mm. uh, i roto i a tātou, i tō tātou reanga, otirā i te reanga rangatahi. Mm. Uh, ka nui te noho wehewehe o te hunga ki tōna kāinga. Mm. Ka, ka nui te noho wehewehe o te kāinga ki tōna marae, ki tōna uh, hapu. Ērā, mm. ērā āhuatanga katoa. Uh, ki au nei, uh, ko tētahi o ērā, ērā kaupapa uh, i Tīkoki i tērā waka, ā, ko te noho tahi, ko te kai tahi. Mm. Tērā pea he mea hei, hei āta whakaaro, hei āta whakahoki mai, nē. Ah. I te mea, arā anō mm. ētahi whānau, uh, tētahi, tētahi oku koroua, tana whānau i a Rātapu, whānau whānui e mea, e mea nei au, 30 neke atu rātou. Oh. I ia Rātapu, ana, kua hui tahi te whānau, kua kai tahi, tētahi kai i te wiki, engari kei te kite wēnei tūāhuatanga i mahia e wō tātou tūpuna oh. mātua. Um, ai, kua, kua tino rerekē tērā āhuatanga o te noho tōpū o te iwi, o te whānau, o te hapū, uh, ināianei e, i te ao, me ngā whakaaweawetanga o te ao hurihuri nei, nē, kua takitahi kē atu te tangata. Oi, mōhio, mōhio uh, whānuitia uh, taku, taku rūruhi, mm. tētehi o aku rūruhi, uh, mō te kai o te Rātapu. Ah, nē. Ahakoa ki whea koe i te, i te motu i ētahi wā i te ao, i tētehi wā i te ao. Ah. Uh, ka mōhio uh, 10 karaka uh, ki te whare, uh, ki te marae o Waahi, ki te whare o Āwhina. Ah. Ka hora te tēpu. Uh, kei kona tātou katoa. Ka pai. Uh, ki te kai, ki te kōrero. Mm. Uh, ki te āta matapaki i te āpōpō. Mm. Uh, ki te um, kōrero mō ngā, uh, mō ngā kaupapa kohori. Mm. Ērā, ērā mea katoa. Uh, ko te painga hoki o tēnā, uh, ko ngā mātua ka ruku ki ētahi kaupapa, uh, ko ngā tamariki, nā, he korikori, ētahi wā ka whawhai, engari, he korikori, uh. he whakawhanaunga, he whakamōhio uh, ki a tāua anō. Mm. Um, e, ko kei konā tāua, kei konā, kei, kei konei tātou uh, ki te hapai i a tātou. Yeah. Nā, e mea nui tērā. Nā, um, kōrero ana tēnei kaupapa o te whakatōpū i a tātou. Um, arā anō wērā kaupapa, you know, ngā, ngā tini kaupapa huri noa, engari ko tētahi o ngā kaupapa e kitea whānuitia nei au, uh, i a koe e āta whaiwhai ana i tēnei ko, ko ngā rangatahi ā-iwi, nē. He, tēnā, whakamārama mai te, te tūāpapa o tērā kaupapa a koutou. E, ko ngā rangatahi ā-iwi, he rōpū uh, hunga rangatahi, horapa i te motu, uh, e ngana nei uh, ki te mahi i ngā mahi pai i roto anō i ō rātou iwi, i roto mm. anō i ō rātou wā kāinga, ō rātou hāpori. Mm. Uh, puta noa. Ka hui tahi uh, mātou, e whā pea, e ono pea ngā wā uh, o te tau, mm. ki te whakawhiti whakaaro, ki te kōrero, uh, ki te whai āwhina, uh, ki te whai huarahi, mm. i pēwhea koe i tō kāinga, i pai tērā huarahi, ā, tēnā, ā, māku pea tērā. Whakamatauria, yeah. Uh, māku e whakamatauria i te, i te kāinga. Mm. Ā, e, he mea, e kī pea he mea whakakotahi i te hunga kāore e kore uh, ka noho ki tētehi wāhanga arataki uh, i tōna whānau, marae, hapu, iwi, ā tōna wā. Wā. Me te mea hoki, e, te whakaaro kei roto i au, mena ko te mōhio tāua ki a tāua i āianei, Tika. ā, tae noa 10 tau, 20 tau e, e noho ana koe i te taumata o tō marae, e noho ana au i te taumata o tōku marae, ka whakaeke atu au ki runga i tō marae, ana, ka kite tāua i a tāua. Tērā whanaungatanga, nē, kei, Koia kei pū. waenganui i a I te mea, tāua. koina te mea tuatahi. Āe. Ā, ko te mōhio ko wai a wai. Ā, ko te whakawhanaunga. Ā, ka mutu, ā, ka ruku ki te mahi. Āe. Ā, ka ruku ki ētahi atu kaupapa. Engari ka Engari. taea wērā nā runga i te hononga, te whanaungatanga, nē? Tika. Me uaua ina, you know, ka tae tauhou au ki tō marae, ana, he kaupapa nui hei, hei tatū mā tāua. Ā. Kāre au te mōhio ki a koe, kāre koe te mōhio ki au. Pai hoki te noho tahi, ā, ki te, ki te, ā, kite atu i ngā rēwera o te tangata. Ā. Ā, mōhio ai, ā, oh, ei, koia pea tētahi huarahi, ā, kāore pea tātou e haere i te mea, ā, he rēwera nui, ā, ki tēnei, he rēwera nui ki tērā. Ka mutu, ā, ka whakaputa ēnei rēwera, me te kī me pēwhea tātou e, e, e haukoti i ērā, ā, e, e tuku atu ki roto i a koe, ā, te kaha, te mōhio, te mārama, pai ai tō tātou hīkoi tahi. Mm, ka pai. Ana, kua kite au um, i ētahi o wā koutou hui, kua hui tahi atu ki ngā kaiārahi i ngā, i ngā iwi, uh, Iwi Chairs Forum, um, tērā huihuinga o, o ngā rangata, uh, rangatira o ngā kaiwhakahaere o, o, mm. o tērā wāhanga o ngā iwi. Um, he aha ētahi o ngā ā, tino whainga a koutou, ngā rangatahi ā-iwi, i roto i tērā horopaki, i roto i tērā tūmomo hui. I te mea, he nui tonu ngā, ina ngā hui kaunihera, ngā hui aha rānei, kua, kua haramai he, he rangatahi rep, you know, ana ka noho tekoteko noa, you know, kāre e tino whai pānga, engari kua kite au koutou he rerekē, um, nō reira, he aha ētahi o ā koutou whāinga, uh, ngā rautaki ka whakamahia e, e koutou? Mm. O, o tērā tētahi wā i pēnā. Mm. Tērā tētahi wā i pēnā, ka kore au e, ka kore au e kī i pai te haere mō te, uh, mō te roanga o tō mātou uh, kaupapa. Engari, Kia hoki ake pea ki ngā akoranga o te marae. E kore uh, te tangata e mōhio uh, me pēwhea te tunu uh, i te rēwena, ki te kore ia e noho ki te taha te whaea tunu i te rēwena. Ai, kia ora. I te rūruhi, rā, rūruhi rānei, koreke rānei tunu i te rēwena. A, pērā kore hoki te tangata e mōhio pēwhea te whakairo i te rākau, ki te kore e noho ki te taha te tangata whakairo i te rākau, mm. tangata kōrero, tangata waiata, ērā āhuatanga katoa. Nā, roto i tēnei horopaki, kore te tangata e āhei uh, ki te mōhio uh, me pēwhea uh, kaua pea te ārahi i te iwi, mm. engari uh, te noho hei, hei tiamana mm. ki ērā, hei uh, ki ērā, hei māngai rānei ki ērā, uh, ki ērā kaupapa. Ka kore e mōhio pēwhea te whakahaere uh, o ērā tūmomo hui, uh, ki te kore yeah, e, e, e noho, e mātaki, e tirotiro, e wānanga, mm. uh, e whakamātau. Nō reira, he wā anō me noho, me whakarongo, me, tino wā, me mātaki. Tino wā mō te, mō te noho, uh, mō te titiro he, he paku rautaki kei roto uh, i te rōpū. Uh, ka tango i ētahi o ngā kupu o nehe, uh, kia tupu, kia hua, kia mm. puāwai. Uh, ko te wāhanga o kia tupu, ka koira te whakarongo, te titiro, te ata, ata mātaki, uh, he aha te aha, pēwhea, pēwhea te haere o tēnei, o tērā. Uh, ko te kia hua, ana, i tō mātaki, i ō akoranga o te mātaki, o te whakarongo, o te tirotiro, ka ai koe uh, te whakatinana i ētahi o ērā. Ka tautau i ngā waewae ki te wai hōhonu. ka puta tō reo, ka puta ō whakaaro, ka āhei koe te whakaputa i ēnei whakaaro uh, ki tērā, mm. ki tērā rūnanga, ki tērā wānanga. Ana ko te, te wāhanga o te kia hua, Ō katoa ana tātou. Ki te kore e tino rata, kore e tino pai, kore e tino kaingākau uh, ki a koe, ā, ka wehe. Nō reira, ko te tupu, ko te tupu o te hiahia, ko te tupu o te koingo, mm. ā, ki tēnā āhuatanga, ā, ka noho, ā, ka tino ū ki roto i tērā, mm. ā, i tērā kaupapa. Nā, kāore tēnei, tēnei rautaki. He kaupapa noho mō uh, ngā hui o ngā tiamana ā-iwi, engari he pērā hoki uh, mō te whutupōro. Ai, mō te karapu whutupōro, noho tahi ki ngā mea whakahaere. Ka noho, ka tita, ka whakarongo, mm. ka mutu, ah, well, kua tīkina koe he, he poraka, ah, o pūtu, ka taea te haere ki te whīra, ka mutu, ka tino hiakai koe i te mea, kua titiro, kua whakarongo, Ā, kua whakatinana i ētahi o ērā, ka mutu, kua puta ko te koingo ki roto i a koe. Yeah, ka Ana, puāwai. Ka mm. puāwai. Nō reira, um, ka taea, ka taea tērā rautaki i roto i ngā... I ngā, i ngā, i ngā wāhi katoa. Mm. Ahakoa te, o ki au nei, ahakoa te, ahakoa te wāhi ka taea te rautaki. Mm. Ahakoa te wāhi ka taea te rautaki. Ko te mea nui, uh, ko te whanaungatanga, me te hāpai a, o ērā o tō porowhita, a, o ērā o ō pia, a, ki te awhi a koe ki tāu e hiahia ana. Ka mutu, me reka hoki te noho tahi, nē? Hara i te mea... Āmene. nui, nui tonu ngā hu, hui, oh, you know, nui ngā kaupapa e ngā hōhonu, engari ētahi ka maroke. Eh? Me kōrero pono tāua, nē? Oh, ētahi ka, ka tino maroke. Ka tino maroke. Ka hoki ki tērā, tērā, um, a tērā kōrero o te, o te poupou noho e noho, noho nei ki te taha. Mm. Ki te maroke, ai pēnei, e pēnei ki au. Ah. Ka maroke, ka wehe. Yeah. Ki te kore o, ka, ma... ka wehe a whakaaro reini. Ah, ah. Mm. Ko, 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 te, ko te kapu tī rānei, a, ētahi wā ko te pātī rānei, ā, kei roto i taku pane, ā, i, i te wā o ngā kōrero e, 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 e huri maroke ana. Mm. Yeah. Nō reira, he aha, he aha tonu ngā rautaki e reka tonu ai tērā noho tahi, uh, i, i nei waenganui ngā, ngā mea o tō rōpū me ngā mea uh, kai roto i ngā hui rā? E, ko te nui uh, o te hāpai i te whakaaro o te tangata, uh, Ore, me kī, ā, ko tētahi o te rōpū, ā, tētahi o ana whakaaro i whakaputaina ki te rōpū, he tino hiahia nōna ki te hāpai, ā, ki te whakatupu i tēnei whakaaro e hāpai tōna iwi. Na, mātou katoa ka ruku, ā, ka ruku i te hāpai i tēnā. Yeah. Te mea, ka kite te tangata, ka kite rātou, ā, i a koe e hāpai ana i a rātou. Nō reira, ā, kua kite tāua, ā, i ētahi wā, i ētahi o ēnei hui, ka tino maroke. Ahakoa te, te pai o ngā kaupapa, te hōhonu o ngā kōrero, ētahi wā ka maroke. Ā, ka pēhea koutou e whakaū i ō koutou tāngata, i ō koutou rangatahi ki, ki ngā kaupapa nei? O he aha ētahi rautaki hei, hei whai mā tātou i roto i ēnei tū kaupapa? Ko, ko Ko ēnei momo hui ka whakahaere ki ngā tōpito o te, o te motu. Mm. Nō reira, ko tētahi o ngā rautaki, kia kaua noho e haere ki tērā pito o te motu, ki te hui noho, mm. engari he haere ki te takahi whenua, yeah. he haere ki te hāpai te hāpori, he haere anō Pērā i ērā kōrero kia tau ngā waewae ki tērā pito o te motu. Kia mōhio, kia mārama, kia rongo, kia kite i ngā kaupapa o tērā, o tērā pito o te motu. Ka mutu, ki te puta tētehi kaupapa e te māngai rangatahi o tērā pito o te motu. Ka ara mai te, ā, te whakaaro o te awhi mai, o te awhi atu. Mm. Ā, ki te awhi koe i, tē, i tēnā kaupapa, ka tae te wā, ka awhi. Yeah, ka huri. Ā, tērā hunga ā, i tō kaupapa. Mm. Me taku whakaaro hoki, you know, i a tāua e kōrero ana mō te, mō te tū tekoteko noa iho i te kokonga, Āe, he wā e tika ana kia, kia noho, kia titiro, kia whakarongo noa iho. Engari, ētahi o aua tūranga rangatahi me kī i runga i ngā kaunihera, i, i ngā aha rānei, ā, ka rere te mōhio i te kupu Māori, tokenism kē. Ehara i te mea kei te āta whakangungua rātou, ehara i te mea kei reira rātou ki te ako pērā, engari he mea kia taea te kī, oh, he rangatahi tā mātou mm. kei konei. Ā, engari kei te kite Hei tohu noa i te pouaka. E, e, e. Ah. Engari kei te kite au wēnei rautaki, Āe, he wā anō kia, kia ako, engari he wā anō kia mahi i te mahi ana kei te kite e whai hua ana wā rātou whakaaro, wā rātou hiahia nē. Āe. Ā, ko te, ētehi atu, ko te, te taraiwa i te waka, mm. uh, o te, no, o te, o te kaiārahi, uh, ko te hiki i ngā pēke, mm. uh, ko te hāpai uh, ki, ngā, ki ngā rūma, ki ngā moenga pea rānei. Mahi kaputi. Ah, e mahi, mahi, he, he. E mahi hāpai o. Ah. Te mahi hāpai o mō ngā amorangi. Ah. Uh, he nui, he nui tērā, uh, tērā āhuatanga i roto i a mātou. Ka mutu, he nui ngā akoranga o tērā tūranga. Tino nui ngā kei whakaaro, kei whakaaro te tangata, e, oh, he mahi noa tēnā. Ah. E, he mahi nui. Te nuinga o te tangata ka, ka titiro ao e hāwini noho tēnā. Mm. He mahi hāwini tēnā. Engari, uh, kāore te katoa o ngā koura uh, ka puta i te hui. Ha. Ka puta kē i ngā, uh, i ngā ara haere ki tēnā hui, uh, i ngā ara piki ki tēnā, uh, ki tēnā rūma, i te, ki tēnā uh, wāhi. Mm. I te mea, ko te noho tahi uh, ki te taha o te tangata e puta katoa uh, ngā koura. Mm. Ka mutu, e puta hoki te hiahia o te amorangi, te mōhio o te amorangi, uh, ka tau ēnei kupu ōku ki roto i a koe. Mm. Uh, I te mea, i te mea kei konei koe. Kei, e, kei, te, kei te hongi tāua, uh, kei te harirū tāua, kei te noho tahi tāua. Uh, mō te roa tino, mō tētahi wā. Yeah, tino kite i tērā āhuatanga, nē. Ētahi wā, ko, kei te hui, kei te marae ātea, āe, ka rere ngā kōrero nui, ngā kōrero, you know, whānui mō te kaupapa. Engari mutu ana, i te wāhi e, e kaputi ana ngā kaumātua, ā, ki reira, ā, ko te, ko te tino kōrero ka rere. Koira hoki. He rite tonu i ēnei hui ā-iwi. Um, yeah, nō reira, ka waimarie ngā, ngā rangatahi nei te, te noho tahi ki ngā kaiārahi rā, nē? Uh, ti, tino, tino waimarie, uh, me te mōhio kore o ētehi ki tēnā, te nui o tērā waimarie. Waimarie, āe. Te nui o tēnā waimarie. Whakaaro, e, hoa, tēnei kawekawe ah. haere i ngā pēke. O, te noho hei kaihautū. Kī mai ia kia, kia haere au ki te tiki i tērā pepa. Kī mai ia kia hoki atu au ki tēnā wāhi ki te tiki i tērā, uh, i tēnei, uh, oh, i tēnā mea, i tēnā mea, i tēnā mea. Tāku nō haere ki te uh, ti taraiwa i tōna tākihi. Ēnā, ēnā āhuatanga yeah. katoa. Engari, kei roto i tō, uh, i tō noho tahi, kei roto i tō uh, whakawhanaunga, uh, kei roto i tō hāpai ai aua amorangi, uh, e maringi mai, e mm. maringi mai te ātaahua o, tō, o te noho tahi o te teina o te tuakana. Yeah. Me te mea hoki ētahi o ērā amorangi kei te āta whāngai Tino. i ngā, i ngā rangatahi, i ngā taitamariki nei, nē? Kia, e, kia, me, me, me pono taku kōrero mō te āhuatanga ki uh, ngā tiamana ā-iwi. Kei tēnā iwi, kei tēnā iwi, kei tēnā iwi, tōna tikanga. ō rātou, ō rātou rautaki e tū ai te māngai o tōna iwi ki tēnā tūru. Mm. Ana, ka mutu, uh, ko te whakakotahitanga noho uh, o ngā tiamana iwi ki tēnei rōpū, mm. uh, ki te kōrero tahi, uh, ki te ata, ki te ata wānanga, wherawhera i ngā kaupapa, uh, e hiki ai te ao Māori mm. i roto i tō tātou ao hurihuri. I ētahi wā, nā ngā mahi poroteketeke a tēnā iwi, a tēnā iwi, ka rerekē te tangata mm. me tana haramai, ka rerekē ngā whakaaro, ka rerekē tōna huarahi, ka tae mai ki te rōpū, me te, me kī me te tīmata anō, me te tīmata anō uh, ki te whakawhanaunga, uh, ki te mōhio ko wai a wai i roto i te, uh, i runga i te tēpu. Koira te take nui, uh, kua kōrero kētia, uh, mō te noho tahi a te hunga kāore e kore ka hiahia, o ka koingo, ka, ka tonoa rānei. Yeah, ka tonoa, ka, ka hāpai rānei e tēnā iwi, e tēnā iwi, e tēnā iwi, i a rātou hei māngai ā tētehi rā, mō tētehi kaupapa. He whakangungu i a rātou kia tae rawa ki tērā tūranga, ko mōhio kē. Ko mōhio, ko mōhio kē. Ko tūtaki kē ki a mea rangatira, ki a mea kaiārahi, ki a mea kaiwhakahaere. E, me te mea hoki, e kore, e kore e panenui mm. uh, ki ngā, me kī, ki ngā tūru taitara nui. Ai. Engari, he pane nui uh, ki ngā mahi hāpai i te iwi. Mm. Koira hoki, kua tīkina atu mātou i tētahi o ngā tongikura a Kīngi Tāwhiao, uh, hei arataki i a mātou, uh, kia niwha te ngākau uh, ki te whakaū i ngā mahi āta whai te iwi. Mm, kia ora. Reira, nā, me niwha tonu te ngākau uh, ki ngā hui maroke, Hai. me niwha tonu te ngākau ki ngā hui uh, papai, Hai. engari me niwha tonu te ngākau uh, ki te hiahia, uh, ki te huarahi anga whakamua mōu ake, mō tō marae, mō tō iwi, Ha. ka mutu, mō tātou, mō te iwi Māori. Mm. Nā, ko whakaaro, me ētahi o mātou kua kōrero i ētahi wā, wā, me i noho, me i tupu Pākehā noa au i tēnei ao, kāre au e whakaaro mō tangata, mō, mō hapū kē, mō whānau kē, ko au, ko taku whānau nahenahe, me te hāneanea o tērā noho. He aha ki a koe te, te take e pēnei ana tātou te Māori? Ēnei, whakapau kaha ana ki te hāpai ngā take o te marae, o te hapū, o te iwi. Yeah, he whakaaro. Ai, tangata aroha. Uh. Tangata aroha mātou. Uh, te mea nei he nui ngā, uh, ngā āhuatanga whakaatu i tērā aroha. No. Uh, ki ētahi kua āhua kotiti, uh, ko te aroha kei roto i te mekemeke. Me te mea, uh, kaore, kaore hoki pea tērā aroha i te aroha pai, mm. engari ki a rātou i, ro, i tō rātou uh, whakatupu, uh, kua ako rātou i tērā huarahi o te aroha. Mm. Uh, nō reira, uh, ko tō rātou he haere, he mekemeke i te tangata, ērā, ērā āhua. Ko te aroha, uh, ko te aroha e kōrerohia nei e au, uh, ko te aroha pūmau o te oranga o te tangata, me te pēwhea o te uh, hāpai ki te whakaora, uh, ki te whakapai ake, uh, ki te whakapiki i te hiahia o te tangata ki tōna ao Māori, mm. te hiahia o te tangata ki tōna koioranga. Ko pea, koa pea uh, ki au, uh, te pai rānei, te hē rānei, uh, ko tō tātou, tō tāu ao Māori, ko tō tāu aroha, aroha ki te tangata. Me te mea hoki, kei te kite, oh, mōhio tāua, kei te kite i ngā tini hua i ngā tini ātaahuatanga o tēnei momo noho. Hoi anō, i ētahi wā ka whakaaro, eh, ka māmā kē atu te ao mēnā kei te aro noa ki au me taku whānau iti nei. Oh, ka kī mai tētehi Pākehā ki au mō te āhuatanga ki te whānau, ana, ko ia, ko tōna wahine, ā, ko ā rāua tamariki, ā, ko te kurī, ko te ngeru, ā, me te rāpeti. Ko ora noho, nā. Koina tana aronga. Koirā tōna aronga. Ka kī mai, hea te, yeah, hea te, ko wai tērā, oh, yeah, taku tuahine, oh, taku tuakana. Ana, māmā rerekē, pāpā rerekē pea. Hai. Ah, ko wai, ah, ko taku nēni, yeah. oh, taku koro. Yeah, e, e, ka, ka titiro mākutu mai me te kī, ah, i aha koutou. Hey, 50 wā koutou tamariki. Ka tae mātou ki ētahi uh, uh, rā whānau, uh. me te mea, uh, o ētahi aku, aku kaihana, uh, kua mārena ki te, uh, ki te kōtiro Pākehā. Uh, ka ma matuku, uh, mataku tō rātou uh, hiahia uh, ki te tono atu i tētahi, i tētahi reta tuku ki a mātou, ki te whānau i te mea kua 50 ka tae atu. Ai, ai. Uh, ko Oh, tō haramai ki rātou taku noho, mārena. uh, tō rātou whakaaro, ā, ka toru pea, ka whā pea. Yeah. Noho ka tae atu, engari, Te nuinga o te wā ka 50, nō reira, ka nui te, te pire kai, ka nui te pire inu, ka nui te, uh, ka nui te wāhi, ērā, ērā āhuatanga katoa. Engari, ana, ko te āhuatanga o te Māori tēnā. Nā, kua kōrerohia ētahi o ngā pōtae, te pōtae o tō marae, te pōtae o ngā ranga, rangatahi ā-iwi, ā, me ngā kaupapa ā-whānau. Engari kei te whakaaro hoki au ki, ki tētahi atu o ngā pōtae, ā, ngā take tatauranga, ā, kua, you know, tēnei tau ko te tau o te tatauranga ā, nui o Aotearoa nei. Mm. Me taku mōhio, um, you know, tupake au, mōhio au, oh, ko tēnei te wā o te census, right? Engari, kāre au i paku mārama, i paku kite ki ōna pānga mai ki a au, ā-tangata nei, kore, kore rawa i kite i ana pānga, ā, ki tōku iwi, ki ōku hapori, ki aku hapū, ki ōku whānau. Ā, nā, ko koe kua, kua ruku ki roto ki tērā ao, me taku mōhio tō, tō tīmatanga i roto i tērā ao, he haere ki te tohe, nē? Haere ki te tohe ki a rātou, he aha, he aha koutou i kore i tuku mai i ēnei tatauranga ki a mātou ki ngā iwi, ā, kia āhei mātou ki te whakarite i wā mātou rautaki e ora ai wā tātou iwi. Tēnā, kōrero mai mō tō tīmatanga i roto i tērā ao, ā, katahi ka whakamārama mai he aha te hiranga nui o tēnei kaupapa mō, mō tātou. Mm. Me te mea, you know, he aha te take me, me pōti tātou? He aha te take me, me tuku tātou i wā tātou tatauranga i roto i te census? You know, he, nu, he nui tokomaha o tātou, e, Kāre te kāwanatanga i paku āwhina i au, mm. i tōku whānau. He aha te take me tuku au i aku tatauranga, nō reira, tēnā koa, tiro, uh, kōrorohia mai tō, tō tirohanga ki tēnei kaupapa, tō ruku atu, tō wero atu, uh, me ngā hua uh, mō, mō tātou. Well, ko te tīmatanga, taua, taua. Kāore hoki au e mōhio hea tēnei, hea tēnei mea. Kāore hoki au e, e mōhio hea ngā hua. Uh, te pēwhea te, uh, te tā i te pepa, uh. hea, te, hea te kiko o te pepa, uh, ērā, ērā mea katoa. Ka kite i te tangata e are mai ana ki taku, uh, ki te whare o taku nēni. Ka titiro, na, ka tūwhera i ngā ārai, ka kite i a rātou, ka kati i te ārai, ka pātōtō rātou ki te kūaha, ka kore, uh, ka kore whakautu. Ka kore whakautu i te, i te kore mōhio. Mm. Uh, i te kore mōhio, otira i te haere, i te kaha haere mai uh, o tātou whanaunga, uh, o ngā hāhi hoki. Oh, yeah. uh, e pātōtō tonu ana ki, uh, ki, ki te kūaha. Uh. Uh, whakatairite atu au ki a rātou. rātou, rātou, ērā e pātoto ana ki te kūhā, e haere mai ki te tiki, e haere mai ki te tiki i tētahi mea. Uh, nō reira, i pēnā, pēnā taku aro. Um, I au e noho ana uh, i roto i ngā kaupapa ā-iwi, ka kite i te nui uh, o tēnei taonga o te raraunga, o tēnei taonga e kōrero ia whānuitia ko te data. Mm. Ki au nei ko te data, uh, ko te mea e hiahiatia ana kia pai ai taku, taku tirotiro ki, raku, ki runga i taku waea. Uh. Engari, ka kite, ka rongo, ka āta, ka āta whakamāori i roto i au, he aha tēnei, he aha tēnei mea. I te mea, kāore i tino kōrerohia, kāore i tino uh, pātaitia, kāore i tino wānanga tēnei mea te data. Mm. Engari anō te taonga, wānanga ia whānuitia, kōrerotia whānuitia. Nō reira, uh, i roto i taku uh, māhunga Māori, e ngana ana uh, ki te whakamārama ki au anō, he aha tēnei mea. Ka noho uh, ki te marae. Ka tiro tiro uh, ki ngā poupou uh, e tū ana i te marae. Ka taka te hēreni, ka taka, ka taka te kapa, ā, koia te tāta. Mm. Ko ngā whakairo e tū ana, ā, kua whao, kua whaoria ā, ki te mōhiohio, ā, kua whakatauria. ki te mātauranga. Ana, kai te tū noa iho ki kona e tatari ana Kia toro atu. Kia toro atu. Kia whakakōrerohia rānei. Kia whakakōrerohia tērā, ā, tērā taonga. Ka moa, ka, ka mārama. Ka mārama ki au te, ā, tēnei, tērā kaupapa. Me taku whakaaro e, whakaaro pāka noa tēnā. Mm -hmm. Engari, i, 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 ta, i taua rā, mōhio au, ā, he whakaaro Māori tēnei. Whakaaro Māori kua, kua kaha rātou ki te whakapākehā. Āe. Nō reira, koira, koira taku aro. Me pēwhea te whakakōrero i ngā tekoteko? Me pēwhea te whakakōrero i ngā tukutuku, i ngā kōwhaiwhai? Ko ngā raraunga tēnei e... Ko ngā raraunga e whakamōhio ana i ō mātou whakapapa, e whakamōhio ana i te pēwhea o te whenua i taua wā, i te mea ko ngā rauemi e whakamahia ana, he raupō, he raupō o ēnei, o ēnei, mm. uh, ēnei tukutuku, ka mōhio uh, nō tēnei, nō tēnei wāhanga, nō tēnei wāhanga tēnā. Mm. Ka mutu, uh, ko ngā, me kī, ko ngā, ko ngā tuaina Pākehā, ah. kua whakamahia ki te tukutuku, ka moho, ah, well, nā, koina tēnei, nō tēnei wā pea. Ah. Ka huri, ko te peita, ka huri, ko ērā, ērā momo, momo katoa. Nā, koira te mea ka mārama ki au. Ā. Whakaaro Māori nei ki, nā, ki te ki kore, e, ki te kore te tangata e mōhio uh, ki te āta tuitui i, a, i ō tātou taonga, mm. e kore ō tātou taonga e ora. Nā. Ki te kore uh, te tangata e āta tūtaki i te āhuatanga o tērā taonga, e kore e ora tērā taonga. Yeah. Ka mutu, ki te kore e mōhio, mm. ki te kore e kōrero, ki te kore e aha, ā, ki te kore e whakauru, ki te oranga o tērā taonga, ka kore e ora. Mm. Nō reira, ā, ka ngana taku ā, whakaraupapa i tērā māramatanga. Yeah. Ka iri ki tēnei tari kāwanatanga. E. Ka noho, ka taupatupatu. Yeah. Ka taupatupatu i te mea, uh, ko taua tari, ahakoa i tēnei tau, uh, kua nui te kiri parauri, mm. e kore parauri. Ai. Ka mutu e hao tonu ana i ngā raraunga, i ngā tatauranga, ah. me te pupuri pēnei. Ehara i te mea kei te tino whai wāhi tātou, te iwi Māori ki, ki ērā, nē. Me te hao o ērā, nā, kua kite atu au, e hao, e hao taonga ana koe. Ai. E hao akoranga ana koe. Engari me pēwhea tō tiaki i tēnā akoranga? Me pēwhea tō whakamārama i tēnā akoranga? Ki te kore te tangata nānā tēnā, nānā tēnā, uh, tēnā akoranga i tuku, mm. Mm. i roto i te pikitia o tō whakaputa uh, i ēnei, i ēnei kaupapa a taihoa ake nei. Nō reira, uh, ko, he tini kaupapa ka whiua ki te tēpu uh, i te rā tuatahi, mm. te rā tuatahi o taku hūnuku. Uh, te nuinga uh, o te māramatanga o te taha data i ahu mai uh, i te kāhui raraunga, te rōpū o te kāhui raraunga. Uh, ka mutu... Ko, te kāhui raraunga ko stats? Te kāhui raraunga kao he, he rōpū iwi Māori ah, ka pai. uh, e noho ana ki waho, ki waho o stats engari e hāpai ana. Motuhake ana. Hmm. Noho motuhake. Uh, he rōpū uh, kua puta mai uh, o te Data ILG, uh, ko te Data ILG ka noho hei rōpū i roto uh, i a um, Ngā heamana. Ngā heamana ā-motu. Ai. Ka ako, ka mōhio i roto i tēnā, i tēnā rōpū, ā, ka hūnuku mai tēnā rōpū ā, ki te, ki tērā atu taha. Ā. He oki ake ki ngā kōrero o te mātauranga me te, ā, me ngā akoranga a tētehi o aku koroheke, me mōhio i tēnei taha, me mōhio i tērā taha, Tika, ā, kia tōpū katoa i ērā mōhioranga e pai ai tō tātou haere. Ana. Sun Tzu, The Art of War. Koia, koia noho. Me mōhio koe ki tō hoariri. Koia noho te, te āhua. Mm. So kua, ā, kua noho au ki konā, kua noho au ki ngā tēpu. ki ngā tēpu o ngā kaitohutohu, o ngā arataki, me te taupatupatu. Mm. I te mea, e kore akoa, akoa te nui o te kōrero, uh, te tapu o te kōrero pea, ka kore e tau. Ka kore e tau ki roto uh, ki te māhunga e kore mōhio. Mm. Akoa, akoa te a, ki au nei. Tērā pea ko taku, ko taku huarahi... Uh, ko toa, uh, huarahi tuku toa, toa i ērā kōrero. Uh. Taku, taku huarahi tuku i ēnā kōrero engari. Kāore i tino tau, he maramara noa iho i tau uh, ki roto i, i a rātou. Ana, ko ērā maramara i kitea i roto i ngā, uh, i ngā mahi o tēnei tau. I te mea, rima tau ki muri, yeah. tino korekore te, uh, te uh, Te uru, me kī, nē, te, te, te hono a te Māori ki tēnei... Te mahi pea. Yeah, te mahi, te, yeah, te whakakī me te tuku. Kāore i tino mahi, kāore yeah. i tino mahi. Ngā, ngā taha e rua. Mm. Kāore, kāore te ohu i tino, uh, i tino hāpai i te hunga kore mōhio. Mm. Uh, kāore hoki te hunga kore mōhio i kite i te... I ngana. I, i kite, e, i kite i te... Um, oh, i te take. I te take o te mahi. E, e. Nō reira, ā, kāore i tino, kāore i tino mahi. Tae mai ki tēnei tau, uh, kua piki ētahi o ngā, ngā kaupapa e mōhio ai te tangata, e mārama ai te tangata. Kua piki ētahi o ngā āhuatanga uh, whakakipakipa uh, i te tangata, nā, kua mōhio tāua, uh, kua puta i tēnei, i te kaupapa o te mate urutā, mm. i roto i tērā, ā, ka whiwhi koe i tēnei 50, ka whiwhi koe i tēnei haerenga nui. Ah. Ka pōhēhē uh, te motu, ka pēnei pea te āhua o tēnei... Uh, o Mā reira te maunu e... Mā reira te maunu e mm. mahi ai koe i o, i o mahi. Engari, āna, kāore i tino pērā, kāore i tino pērā tērā mātou. He uh, tika rānei, he rānei, mm. e aua, engari. Uh, ka tae ki te pito o te wā, ki te whakamutunga o te, uh, o te mahi i ngā, i ngā mahi raraunga, ka tīmata ēnei, ēnei koha te puta mai. Āe. Ā, kua puta atu ki, ki, ā, ki ngā kēmu o te Warriors. Āe. Ka, ka kite atu ā, i ētahi, ā, ā, i ētahi koa e hoatu ana ā, ki tēnā whānau mēnā rātou whakakī ai tēnei, mm. ā, tēnei thing. Engari, kia hoki pea ā, ki te kaupapa o taku hiahia, o taku mārama ki tēnei, uh, tēnei kaupapa, uh, me te whakamāori i tēnei whakamārama hei taonga. Koira te tino uh, ahi mm. i noho au uh, ki tēnei taha, ki te hāpai i a tātou te ao Māori. Ahakoa ngā uauatanga, ahakoa ngā, kei te kite koe i te taonga. Ngā, uh, te mea, ka kore te ao Māori e kitea i roto i ēnei tātou, uh, tatauranga, uh. Uh, ki te kore uh, e kitea. Ai, ki te kore tātou e hakakī, ki te kore e tuku i ngā, ngā ah. raraunga, e kore tātou e kitea. Nā, nā ki au nei, kāore te ao Māori uh, i te manaaki i ō tātou ake taonga. Mm. Koira, koira taku, koira, koira te pono o taku ngākau ā, ki tēnei, tēnei kaupapa. Ki te kore koe e uru ki tēnei mea, ki au nei, i te mea kua whakamārama au ki au anō, he taonga tēnei, mm. kāore koe i te hiahia kia whakaora i ō tātou taonga. Āe. Nō reira, he aha kia, kia tino mārama ā, wā tātou whānau, wā tātou iwi, he aha ngā painga o te whakakī i tō census? Yeah, you know, kia, kia mm. tino mārama te kōrero. Mm. He aha te painga ki tēnei whānau, ki tēnei hapori, ki tēnei hapū, ki tēnei iwi uh, o, te, o te hakakī i te census rā? Whakamahi ētahi nama. Ai. Mēnā ko 100, 100 tāra te wāriu o te hōmaitanga uh, o te kāwanatanga uh, ki te motu, ki te whakapiki ētahi āhuatanga katoa. Ka titiro uh, te tangata ki ngā mahi a te tauranga, me te kī, ā, koinei te wāhi nui. Ā, koinei te nama o te tangata i kona, ā, koinei ngā, ā, koinei ngā raruraru ā-hauora, koinei ngā raruraru ā-rori, koinei ngā raruraru katoa, nō reira, ā, pēnei pea te paihēneti ka tuku atu ki kona. Āe, 60 tāra ki Tāmaki, ā, Tēnā ki tēnā, tēnā ki tēnā. 15 ki Kirikiriroa, ā, 10 ki Te Tai Tokerau. Āe, nā, mēnā E 2 miriona tāngata e noho ana ki Tāmaki, engari tahi miriona noho i tuku i ō rātou, i ō rātou uh, tatauranga, i ō rātou pepa. Ka kite te kāwanatanga i tēnā, o ka kite ngā, ngā tangata i tēnā, ka kī, ah, tahi miriona noho i kona. Mm. Reira, ka, ka pai te 60 tāra ki kona. Yeah. Engari, ko tērā 60 tāra, Mō ngā tau, ka tohatoha ngā, ia. Ka tohatoha, nō reira, ka kore te tangata e kite, mēnā ka kore ia e kite i roto i ngā, i ngā, um, i ngā tatauranga. Maumahara nei i tētahi kōrero āu, pēnei, pēnei i te karanga ki te hākari. Oh. Haramai, haramai ki, ki, ki taku hākari, anei, RSVP mai. Mēnā ka tuku au i ngā tono ki ngā tangata, you know, 200, ana, E toru ngā tangata ka tuku kōrero mai, āe, ko te haramai au ki te kai, ki te hākari tahi, ka pai, whakaritea ngā, ngā kai mō ngā tangata e whā. Me rawa ake, hei taua rā ka tau mai ngā tangata 20, 30. Engari ko ngā kai kei te tēpu mō ngā tāngata e whā. He tino mārama ki au tērā whakatakotoranga whakaaro, ana, he pērā. I, i te mea he, he, i roto i te whakaaro Māori he mea whakamā. Mm. He mea whakamā, i te, i te marae, whakamā i te mana, i, i te manaakitanga. Mm. Kore, tae te whāngai i tēnā, mm. i tēnā ohu. Yeah. Engari, o puta katoa te kōrero, ei, nau mai, nau mai, haere mai. Engari, tukuna mai tō, uh, tukuna mai tō, ētehi tō whakaaetanga. Uh, tukuna mai tō whakaaetanga e haere mai koe. Mm. Kia mōhio mātou. Ana. Nō reira, he aha ngā whakamahinga ā-iwi me kī, kia kōrero iwi tātou, tāua, um, he aha ngā whakamahinga o ēnei raraunga, o ētahi tauira, kia, kia, kia tino mārama? Kua tuatahi kia mōhio, uh, kia mōhio mātou, uh, kei whea mātou. Mm. Uh, kia mōhio mātou i, i ngā tūmomo um, whiwhinga ā-iwi, kia tohua ki whea. Mm. Uh, kia mōhio i uh, te nui o te hē o te hauora, reira, ko ētahi o ngā hereni me haere pērā, uh, kia mōhio i te nui uh, o ngā o ngā hiahia mātauranga, yeah. piki ai ētahi ki o, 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 o nana, he whiwhinga ka haere, ā, ka haere ki kona. Engari ko te, ko te mea tino nui, kia mōhio ai tātou kei whea tātou. Mm. Hei I roto tauira, i tēnei motu. Tokohia ngā uri o, o uh, Waikato e noho ana i Waikato pū, tokohia e noho ana ki Taupō, tokohia ah. e noho ana ki Te Waipounamu rānei. Ka taea mā ngā tatauranga, ka taea te kite, aia, Ana, e. pēnei te 20,000 kei kō, 10,000 kei kō, mm. ana, kia pai te... Pēwhea mātou e hāpai i tērā 20,000 e noho, e noho ah. ana i waho i te rohe. Ah. E pēwhea mātou e hāpai i tērā, i tērā 2,000 ah. kei waho i te rohe. Pēnei, yeah, ōku iwi o Te Tai Tokerau, arā, arā te nui o te tangata e noho ana i reira, engari he nui tonu ngā Ngāpuhi e noho ana ki roto o Tāmaki, ah, you know, ki, ki wī, ki wā. Tika. Nō reira, kia kite wā tātou iwi, nē? Ah. Ah, kei hea wā tātou tangata kia, kia pai te āta hāpai. Nā, he aha ētahi o ngā, ngā nawe, ngā uauatanga, ngā matakutanga e kore ai te tangata e whakakī i tana, tana um, puka raraunga? Oh, ētahi, ētahi nō te, Kore e tino whakapono ki te kāwanatanga. Mm. Me te tika hoki o nui, tērā. Ai, ah. tika. He nui, he nui ērā. He nui ērā. Engari, ko te nuinga, ko te kore mārama. Mm. Koira, Tana hiranga nui. Me iti, kia, kia au nei, me iti noho tēnā. Mm. Reira, i roto i ngā rima tau, e haere ake nei, uh, kia tae mātou ki te, ki te tatauranga nui o te uh, 28, Ai. me kaha Mm. te whakaako, me kaha uh, te whakamārama he aha ngā whiwhinga, otirā he aha uh, te take mm. e ruku ai ki tēnei kaupapa. Mm, ka pai. Ana, ki, ki o whakaaro, he wāhi, he wāhi ki ngā iwi ki te mahi i ēnei momo kohikohinga, kia, ah. kia kau e tuku noa mā te census a, a motu. Kāore e kore. Ha? Kāore e kore. Ko ngā akoranga o tēnei tau tukuna. Mm. Ko, ngā, ko, aku, ko aku akoranga, ko aku whakahoki, Ai. tukuna. Kaua e ki, uh, me whakakipakipa i te ao Māori ki te mahi o rātou uh, tatauranga e tuku mai ai ki au, kia pai ai taku horapa i ēnei uh, mōhioranga uh, hei painga mōu. Ai. Kao. Tukuna mā te ao Māori, te ao Māori e kōrero. Kia ora. Waiho mā te ao Māori, te ao Māori e kohikohi. Ai. Waiho mā te ao Māori, te ao Māori e mahi. Ai. Nō reira, koira pea te, tētahi ara whakamua e ea ai tērā hiahia, nē? I te mea kua kite i roto i tēnei tau, kua piki ngā nama o ngā Māori kua, kua whakauru nā te, nā te piki o koutou, tātou ngā Māori e, e hāpai ana i te kaupapa, nē? Well, e, e toru ngā wāhi o te, o te motu kua tukuna atu mā ngā iwi uh, te kaupapa e kōkiri. Ai. Uh, nā, ki, ki roto uh, ki te Tai Tokerau, Ai. e kohi ngā iwi i konā. Roto o Te Tai Rāwhiti, kohi ngā iwi i konā, ka mutu, uh, Te Whānau-a-Apanui motuhake. Mm. Uh, rātou, uh, kua tino piki. Uh. Kua tino piki i te mea, uh, ko te tangata pātōtō ki te kuaha, mōhiotia ana te tangata noho. Uh, yeah. He whanaunga. Ai, kāinga noho. Uh. He whanaunga, aotira, e mārama hoki ana a rātou, mm. i te mea kua wānanga, kua kōrero, uh, kua pātai ngā pātai, uh, kua tohatoha i ngā mōhiohio, mm. uh, kua tino mārama i te take o tō rātou um, uru. E haunga atu, e. Nā, ki te tukuna tēnā, tēnā kaupapa, ki te ao Māori whānui, mm. otirā, uh, ki, ki ngā hāpori, mā rātou ēnā Kua huri te ao, kua mutu te āhuatanga o te tono mai ētahi i Ōtautahi rānō, ā, ki Rāhui Pōkeka, ā, ki te tikitiki i ō mātou pepa. Ā. Kua mutu ērā rā. Ā, e kore rawa te iwi e whakaae. E kore rawa. E. E kore rawa. Nō reira, ā, ā, me te mea hoki, mēnā rā, mēnā rānei ka whakaae koe, e te ohu tatauranga. Mēnā ka whakaae uh, koe ki tētehi kaupapa i roto i tēnā hāpori, i roto i tēnā iwi, i roto i tēnā, uh, tēnā ohu Māori, tēnā whakatairangatia. Mm. Me te mea tuku i a tātou kia mahi i a tātou mahi, ne? Amen. Koira no. Ai. Koira no. Ana, e Te mea hanga... koira i roto i ngā tairau, oh, tairau 50 tau, kua kore tēnā Kua kore tēnā huarahi. Ai, e whaia. E whaia. Ai. Reira, whaia tēnei huarahi. Ka, ka, whai ka, hua. pai, ka, ka whai hua rānei? Aua. Ka, uh, ka pai ake rānei? Aua. Engari, kāore anō koe, i roto i ēnei tau katoa, kua whakamātauria, kua nohonoho koe, kua kī, ka kore tēnā E, e, whai, whai hua. E whai hua. Me te mea hoki, kei te kite au, ehara i te mea ka noho tēnei hei rautaki mō te mahi tatauranga anahe nei. Kāo. Engari wā tātou kaupapa hauora, wā tātou kaupapa uh, mātauranga, oh, wā tātou, wā, te, te kaupapa pōti e haere ake nei. Ai. E rite tonu, e rite tonu te katoa. Engari kei te kite au, ana, he werowero i te ahi tēnei, kei te kite au, ko ngā, ko ngā rōpū whakahaere, kāre pea i te hiahia kia tae nui ai, mai a Māori ki te, ki te tēpu kōrero ai. Tika. He painga pea mō ngā, ngā iwi whakahaere rā, ā, kia kore e tae mai, kia kore e tae nui mai a Māori ki, mm. ki ngā wāhi tatū kaupapa. Nō reira, he pai tonu ki a rātou, ahakoa te kī ki ngā pouaka whakaata aha rānei, oh, āe, me, me whakamōmori ki te whakaū mai i ngā nama Māori, i ngā pōti ah. Māori. Engari, yeah, kei te kite koe i ērā atu momo āhuatanga noa hoki? Oh, he nui te hiahia o te Karauna kia itiiti noho te reo o te Māori. Ah. He nui tēnā, he nui tēnā hiahia. E kore ia e hiahia kia hāmama te iwi. Mm. E kore ia e, e hiahia kia hāmama te ao Māori. I te mea, ko tō mātou hāmama he haka. Ko tō mātou hāmama he haparangi. Kaua noho he hāmama uh, iti noho nei. Nō reira, i a mātou e noho ana i te wāhi kore hāmama, E hāneanea ana tā rātou noho. E hāneanea ana te noho. Nō reira, me hāmama katoa tātou. Mm. Me hāmama katoa tātou. Me pēwhea tēnei hāmama? A, me ū ki ētahi o ēnei, uh, i ēnei rautaki. Mm. Kaua, kia, kaua pea he kaupapa, engari i ēnei, i ēnei rautaki e kite ai tātou, e rongo ai tātou, e rongo ai rātou i tō tātou hāmama. Yeah, e whai reo ai tātou i roto i ērā mahi. Nō reira, yeah, i te, i te tino whakaaro au, o kei te tino whakaaro tonu au mō te, mō te wā pōti e haere mai nei. He mana nui tō te Māori i roto i tēnei uh, horopaki mēnā tātou ka ū. Mēnā ka kore e uru, ah, well, ko te noho noa iho koe i te taha, e, noho ki tō pukamata patopato haere ai, engari kāre koe i, i tae atu ki reira. Um, yeah, i hea koe i te tangi a te mihini pōti. Tika, tika. Um, nō reira, he aha, he aha ētahi take me kī, me uru tātou ki ēnei tū mahi? Ki tāu, ki, ki, ki tō tirohanga. Ora, Take nui kia rongo i te hamama. Mm. Kia kite i te tāmoko. Kia, uh, kia rongo i te reo Māori. Mm. Ērā, ērā whakaaro Māori. Koira te take o tō tātou, o tō tātou uru. Ā, ka taea te tangata te kī, ā, te tīkina ake i te, i te, te Tiriti o Waitangi me te kī, ā, nā, he mea, he mea tōtika, he mea, he mea, he kaupapa o te Tiriti o Waitangi tēnei, ā, kei te pai. Kaupapa tēnei hei, hei piki i a tātou kei te pai, engari, kia rongo i te haka, kia kite i te tā moko, nā, kia rongo i te reo. Mm. Tātou o te ao Māori. Mm. E haruru nei. I te mea mena ka tū kotahi tātou, ka haruru. Uh, engari, he, he nui no, he nui noa tātou e, e noho hāneanea ana, e noho huna ana, e noho you know, wahangū ana, ahakoa te, te tino whai pānga a ngā whakatauranga katoa a te, a te Karauna, a te, a te Kāwanatanga ki a tātou i te ia rā. I te Ka kitea ngā kaupapa i te, i te wā tonu nei o ngā, ngā pānui, ngā haina kia reorua. Ana, ko te kaikiri Pākehā werowero ana i te kaupapa rā, oh, ka kore te iwi whānui e mārama, ahakoa kei reira te reo Pākehā e, e, e iri ana. Ko te mea hoki ki te au i tērā, i tērā mea e, e, e tohu atu ana, ā, ko Rotorua, ā, ko Tauranga. Nā, ko ngā ingoa Māori katoa ēnā. Nō reira, i tino, ā, tino puta tērā, ā, tērā, mm. tērā pikitia. Āe, engari, ko te mea, ko te, ko te mea i tino mārama te kite, ki te kore tātou e tae ki tērā tēpu kōrero ai, Ka kore tātou e whai reo, ka whai reo ngā kaikiri, ana ko rātou te mana. Ah. Ā, nō reira, e, he tino whakahau, nē, i, a, i, i ō tātou whānau, i ō tātou hoa ki te uru atu, ki te koke atu, e. ki te hāmama, e, ki te e, ngunguru atu. E koke hoa ma. Ka pai. Nō reira, ea, whakaaro toimata, whakaaro pae tawhiti ana, um, he aha te, te pae tawhiti, te toimata e kite nei koe, te whakakitenga e kite nei koe, e hihi ana koe kia noho tērā hei, hei tauranga mō, mō ō tātou iwi, mō tō iwi ake, mō tō marae ake, mō tō hapū ake, otirā mō tātou, te, te iwi Māori whānui. He aha tērā toimata, ana, he aha ētahi ara e tae atu tātou ki tērā toimata? Me hoki pea ki ngā, uh, ki ngā āhuatanga noho āhuru mōwai ai uh, mātou te ao Māori. I rerekē tō mātou noho o Waikato nei, i rerekē tō mātou noho ā, i te 12 o Hōngongoi 1863. I nuku tō mātou mōhio ki a mātou anō, ki tētahi ao kore mātou i mōhio. Kore, kore mātou i kite i a mātou anō. Nā, ko te whawhai, mai taua rā, ki tēnei rā tonu, ki te hoki atu ki ngā mōhioranga i mua mm. i te tae mai o tētehi atu ki te whakahē, uh, ki te whakararu i tō mātou nohonga. Reira, me pēwhea tātou, taku iwi, e hoki ki tēnā, me whawhai tonu. Me pēwhea tō tātou ao Māori e hāpai, me kotahi. Mm. Uh, ahakoa tō, tō tātou noho ā-iwi uh, i taumata rerekē, he Māori tonu tātou. He toto tonu tātou ki a tātou. Reira, me pēwhea tātou e ū uh, ki te whakaaro o te kotahitanga, ka mutu, uh, he aha te huarahi e ea ai tērā whakaaro. Kia ora. E kore tātou e tae ki taua wāhi ki te kore tātou e kōrero, ki te kore tātou e wānanga, ki te kore tātou e whakaatu i te aroha ki a tātou anō. Mm, te manaaki a tātou anō. Manaaki a tātou anō. Hoki, hoki atu ki aua M's. Te mana, ko te mauri, ko te manaakitanga. Ah. Tū. Tū. E mihi nui ana ki a koe te tuakana. Ā, mō ngā tini kaupapa e kawea nei e koe i te ao, i te pō, i te ao, i te pō, ā, ahakoa te, te wā ka wae atu ki a koe, kei, kei tētahi wāhi e mahi ana i tētahi kaupapa, ā, mihi ana ki a koe i ēnei whakaaro nui, ā, tēnei te whakakipakipa i, i wā tātou whanaunga, ā, kia tū tātou, kia hāmama tātou, me hāmama ka tika. Kia rangona tātou te iwi Māori, kia rangona wā tātou wawata, wā tātou hiahia, wā tātou tūmanako, wā tātou whakaaro e ora ai tātou te iwi Māori, te ahurea Māori, ā, otirā tae, tae noa ki wā tātou tamariki mokopuna. Nō reira, mihi nui ana ki a koe kara, ā, rawe te noho tahi. Tēnā koe. Tēnā. He mihi nui tēnei ki ngā pūkōrero, ki ngā kaihāpai, otirā ki Te Mātāwai, nā rātou te pūtea tautoko. Kia ūkaipō te reo.